Horlamayı bugün hangi yöntemlerle tedavi edebiliyoruz? Eskiden KBB o sarkmış olan küçük dili kesip yukarıdaki damağa, yumuşak damağa dikiyordu. Sonra bir dönem lazer çok popüler oldu. Dediler ki küçük dili lazerle alalım. Ama zamanla gördüler ki burası yeniden sarkıyor. Peki cerrahi olmayan tedavi yöntemleri neler? Biri sibap dediğimiz hastaya ağızdan, burundan verilen, hani bu koa hastalarının da taktığı hortumlu bir makine. Dışarıdan oksijen pompalıyor. Diğeri de bu diş hekimlerinin yaptığı ağız içi apareyler. Amaç ne? Bu yaptığımız apareyle çeneyi önde tutuyoruz. Bunların geriye kaymasını engelliyoruz. Basit ama çok etkili.